Pero may takot din. Takot na sa pag-uwi, wala pa ring kabuhayan, walang kasiguruhan. Thank you po. Pero nagbago ang kwento. Sa pagsisimula pa lang ng Department of Migrant Workers, maliwanag ang direksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Itaguyod ang National Reintegration Program. Ito yung program ng Department of Migrant Workers para tuloy-tuloy ang tulong sa kahit nakauwi na yung OFW, ay may tulong pa rin sila natatanggap sa pamahalaan. Sa kanilang pag-uwi ay dapat ganap ang tulong at suporta, hindi mga government agencies na magkakahiwalay, kundi sanib puwersa. Mula sa mga training para sa pag-eempleyo at pagnenegosyo, binubuksan ang mga oportunidad na dati sa ibang bansa lang natatagpuan. Last week, personal na binisita ng Pangulo ang iba't ibang training na ibinibigay ng DMW, tulad ng negosyo ng soap making sa Laguna. Ayun! Oh, kita nyo? Isa ito sa mga negosyong ngayon'y nagbibigay ng bagong kita at bagong pag-asa sa ating mga OFW. Isang dating seaman, chef, at housekeeping staff. Ngayon, mga negosyante na. Sa pagnenegosyo, gumagabay ang Department of Trade and Industry. Ang laki ng ginawa nilang sakripisyo para magtrabaho sa ibang bansa. Tinatawag natin silang bagong bayani. Tapos dapat naman, pag-uwi nila, meron din tayo maitulong sa kanila para patuloy naman ang kanilang hanapbuhay. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ang pag-uwi para sa mga OFW, hindi na katapusan, kundi isang matapang na simula para sa ating mga bagong bayani. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Hey, hello, kabarangay. It's break time. Yes. Break time, break time. Welcome ha aton Himalung-aw ha Barangay. Pasado alas 3, in fact, 14 minutes past 3 o'clock. Ini nga maadlaw, mapaso, madangga nga kahalag. Kumusta? Maupay nga kulop, kabarangay. Welcome, ha? Aton Himalung-aw naman, merienda time. Bisan kon tubig la anay. At least, ano, may-ada kita pagharampang gihap. Ate Ruth an iyo ka-break time ha kahanginan, aton partner sa technical side, hira Chief Tech Joey, ngan hi Engineer RV. Maupay nga halag dida ha Barangay Bato ngan ha Barangay Kabong. Kon diin tikang iton aton partners nga mga gwapo. Kumusta dida ha Barangay Bato, hira Madir Paz? Didto naman ha Kabong, hira Ma'am Melba. Ngay Sir Ray. Yes, maupay nga halag. Napahawak ako ng ear. Hi Ma'am Melba. Kasi it iya adi, Engineer RV, it akon nahuna hi Ma'am Miam. Miriam. Okay, okay. Adi na an aton chika. Ata, kay yana ngay-an nga adlaw, International Day of Laughter. Yes, you heard it right. Laughter. Laughter Day yana. International pa gud. Moment of Laughter Day. So, an aton pakiana ka-break time, kakan-o an im pinakaurhi nga tawa nga masuol na an im tiyan? Nagpapakaluluha ka na. Hin-o an im upod? O pwede plural, ano? Hin-o an im ugrupod? Hiton nga moment of laughter nga kunta recent, ha? An pinaka-recent. Diri an, wara na ngani nim hinunumdumi kon kakan-o. Balitaw, sige. Bisan ano it iyo hinumduman nga pwede i-share, mahiunong hiton laughter. Di ba aton nababasa hadto pa ha Reader's Digest? Laughter is the best medicine. Asya it an akon usa nga pinakapaborito ko nga part or segment han Reader's Digest. Iton nga laughter is the best medicine. Bisan kon an mga entries dida, diri man gud an setting Asian or dinhi mismo ha Pilipinas. May-ada la gihap, ano, may-ada la gihap nahihibaro kita hin pagngirit. Nakaka-relate kita. Nangangana la ngin baga diri kita nakaka-relate kay iba an setting. Siyempre, ano, it mga jokes, dapat familiar. Dapat relatable it mga laksi. May naman laksi nga iton nag-iistorya it makatatawa. Diri it iya joke mismo, kundi hiya it nga nag-iistorya. Iya pala istorya, it iya pala hitsura. Nahingangatawa na kita. Talent talaga in, ano, gift ini nga wit and humor. Mga bright it hira, it nga mga tawo nga maaram magpatawa. Pero, adi, di naman kinahanglan nga magin witty kita para sidngon nga may-ada ta sense of humor, di ba? Sugad ada hit aton mga tagsapanimalay, Ate Mirna. Nakakapagpatawa pa ba ha im hi Kuya Eddie? Ha? Dapat diri nawawara, bisan kon mga seniors na kita, ano? Dida hit aton tagsa nga mga households o panimalay. May-ada it sinisiring nga internal jokes. O paagi hin pagpapagawas hit sense of humor nga nagkakarilipayan iton, nanhihingatawa. Ano, nanhihingatawa kita. Pananglitan, ano, akon na la example. May-ada hit namon family joke nga pananglitan lunchtime. Oo, oras hit paningudto. It iglalatag hit ni Papa, Papa of the family, dida hit lamisa. Luto, siyempre, ano, di it nawawara it kan-on, luto. Tapos, kun ano it amon sura, kami nga mag-asawa, kun ano it amon sura, pananglitan tinola nga isda. Yan. Iya it ilalatag dida. O paksiw. Basta kun ano la it amon nga duha kunta, it amon, basta paningudto ngani, kada kanma it may sabaw, di ba? Pahuhuwas talaga it hit stress, o hit butlaw, it tinola, or ano la dida nga may sabaw. Atado. Tapos utan naman, ano? Utan. O di ngani, wara na utan, kamay-ada na dida han tinola utan. So, mananawag na may tiha. Lusad naman kami an mga senyora. Ngan senyorito. Ta amon senyorito. Pagkikita hit ha lamisa nga asya la kunta, ano, dida an tinola la, tas luto. Tara na, medyo di hiya happy. Di man nga namusdot, pero diri hiya happy. Asang mapuro ko it mamingaw la, ano, mamingaw. Ginoobserbaran na may hiya, it iya panngahimo ni iya papa. Wara aringasa. Mga pira ka seconds, mabuhat na it ta amay. Mabukad na han iya espesyal nga linuto para hit ha iya junaks. Hingangatawa na may nga amon Amerikano. Ay, tamsong gud ha iya Amerikano. Kay hin kamakisura, kamakikarne. It iya hit karuyag nga isda, it nga sinisiring nga fish steak. Iton gaudog nga unuran nga isda, tapos titimplahan hin kun ano dida nga parasa, tas igini-grill. O, kumbaga, kun wara it nga gingigrilan, an tawag hit. Bisan la dida hit karaha. Oo. Sugad piniprito gad la udog, pero may-ada sarsa, may-ada kunta hiya parasa panimpla dida. Diri hiya dry nga pagprito. Ayan. Siya dati iya kinakaon nga kuan. Siguro nahimaan ini nga amon pudo. Kay han guti pa it hiya, nahitunok. Oo, nahitunok it hiya nga. Tikang hat nagmaan na hiya, wara na hiya kakaon han isda nga tunokon. Pero may-ada man isda nga ginpi-fillet, ano, ita tinatanggalan hit tunok. So, nakaon it hiya. Okay, asya to, ano, pinaka inside joke hit family, may-ada ta hit tagsa-tagsa nga pamilya. May-ada naman hit, ano, ita mga tatay nga, di ba? It ira utot. Ginpapatukar. Oras it pangaon. Common ini, ano, common nga joke dida hit pamilya. Basta, may-ada rhythm ita utot. Nagkakatatawa na bisa kunta kon seryoso it pangaon. Pero balitaw, ano, it pangaon nga oras, dapat light. Diri ur-ur hin kaseryoso. Dapat nagkakatatawa, nag-iiristorya. So, hala, sige. Kakan-o an im pinakaurhi nga tawa nga masuol na nim tiyan? Hin-o an im ugrupod? Uni na, may ko istorya dama. An akon pinakaurhi nga tawa nga nagsusuol na an ak tiyan, nagpapakaluluha na ak. Niyan, niyan. I-acknowledge ko la anay an mga early birds didi ha aton live stream. May-ada kita 13,000. Di ak dida isip, ha? Baying Jennifer, happy break time. Dida ha kan Abong, ngan Jennifer Lehera Oraya. Oh, another Jennifer, ha? Happy break time. Hain ka, Miss Oraya? Taga Dolores? Oo. Sherlyn, si Sherlyn Nicart. Happy break time, Ate Ruth, listeners and viewers. Keep safe. Sobra ka mapaso hit panahon. Oo, dayak. Pero didi ha aton, bisan kon 40, ano na kita hat, Engineer RV, 41, an Borongan, 40. Sugad nga level, okay la ha ak. Oo. Pero ura la tak pasalamat sa Dios, it ak kalipayan hin nga kauupay hin nga panahon. Kay, aman, okay man it mga tanom, di ba? Danay man tarihtihon, bis-igan, niyan hit kaagahon. Kay nag-agi na man ngani kita hin mamagrabe pa, ano, nga kamagpaso adto ngani nga mga El Niño. Sana di na iton maeksperyensyahan ta. Adto ngani nga nagkakadadarot na an mga lubi, an dahon, an mga kahagnaan, nagmamamara, nagbububtak. Shout out, siring ni Sis Sherlyn, ha batch 87, ha ESNCHS, Mano Ludwig Aquino, pagtinawag kuno nga masuol na ha tiyan. Aw, pagtinawa, ada ini. Pagtinawa, ha, Mano Ludwig. Ba, siya man gud ada iton joker hit iyo batch. Nga nagpapasuol na hit tiyan. Bueno, an aton oras, 25 minutos na nakalabay han alas 3. Ngadto kita, Engineer RV, han aton una nga pahalipay. Wow! Pasok mo pa lang, gumalaw ang gabi. Sa ilalim ng ilaw, ikaw ang sumisigaw. Hakbang mo'y diretso, walang alinlangan. Sa bawat galaw mo, saktong dahilan. Tugtog ng musika, hawak mo ang sandali. Isang Yehey! Thank you, Miss Onesa. Nagpapasigi kita ha aton break time, Liaw Libang ha Barangay. Uy, adi na natikaribhong an aton live stream video ha Comsec. Welcome, Ma'am Naomi Doligon Diquiña of San Julian. Happy break time ha iyo dida, Ma'am Naomi. Labi na ha ERT. Gin-tag ni Sis Sherlyn hi iya mano Ludwig Aquino. An pagtinawa kuno nga nagpapakaluluha na masuol ha tiyan. Asya man gud siguro nag-react didi hi Sir Ludwig. An ira man gud ini mga eksperyensya ha batch homecomings or alumni homecomings. Kuya Paulino Perioles, happy break time, ate. Adi kami nagkukulaw habang napahuway kay mapaso, patukara an pinayo. Ha? Bangin pinayungan. Hala daw, kun makapag-search kita han pinayungan, kay sugad mahidlaw na daw, oo. Pinayungan, aminudo mga iyan, sige, asya ta it isusunod. Para han mga nanmamahuway dida ha hinmumutngan nira Paulino Perioles. Hain kamo? Ngangalimot ak. Patukara kuno, ate, an pinayungan. Sige. Next na iton. Happy break time, siring ni Ate Mirna dida Punta Maria, Ate Ruth, Chief Tech Joey, and Engineer RV. Kuno, baan, hinumdom la ak han honey, kay hi ak an nagtuon. Ano daw la ini nga istorya? Hi ak an nagtuon. Pakasun-ad ko han rice cooker, ak largo binayaan. Ha? Wara igsaksak, tapos, di ba, pinipindot pa mait para mag-kuan, function. Pakasun-ad ko kuno han rice cooker, ak largo binayaan. Mao pa naman la kun paran pugon, ano, binabayaan la. Di na ginpipinahpahan, basta nagdudukot na it uring. Ata kuno kay salit, lagtek na an ak pagkukuhiton, pagbukara ko. Lagtek. Di bali paghihimuon nga marukabok. Han magkukuhit na ak, siring pa ni Ate Mirna, kay mabuntas na. Ahay, waray ko ngay-an kapindot an left side. Imbis nga maaringit ak, nagtinawa na la ak didi nga side. Ba kuno, kun aadi nga lahing an nagtuon, ak ngani linalatak. Kalugi, ano, ni Kuya Eddie, lalatakon pa kun asya hiya nagsala. Hikami gad la hini nga aklak igkasilagas kuno. Ngan advance happy birthday kan Ate Yeng Yeng. Ay, Ate Yeng Yeng, advance happy birthday. Ate Yeng Yeng Alegre. Uy. Wow, happy birthday in advance, oh, para buwas, Ate Yeng Yeng. May the Lord bless your kind and generous heart. More blessings. Thank you, Ate Yeng Yeng. Han authentic crocheted table runner. Wow! Bongga nga gift. Thank you so much. God bless you more. Anay, makadi ak han akon FB friends kun hira hin-o ba at an nagbo-birthday today. Oo, sayang maitukar. Uy. Uy, kakulop ini. My BFF Ludi Dimay, happy birthday. God bless. Love you. Bongga Nilda, happy birthday. Annalyn Acol, happy, happy birthday. Maricon Floresta, happy birthday. Maria Mayang Parantar, happy, happy birthday to you. Aiza Caraga Caigoy, mga April 14 in hira. Jennifer Egranes Vallefaz, kakulop. Sir Diosdado Joe Katuday Tejerero. Oy, nakadoble na hi Sir Joe. Kakulop ini. Okay, asya adto an aton birthday greetings. Kalooban, magpakailan pa man. Okay. Ayaw la kamo pag-alang. Kon may-ada pa dida hinunumduman nga birthday greetings or nagbe-birthday nga iyo kasuokan, just chat or text. Text. Wara na may nina text niya na. Duduha na la ka people. Hi Ate Mirna ngan hi Paul of Dolores. Okay, adi na. Uy, anay, nasiring hi Ate Mirna. Wow, asya it nga uso nga hawak mo ang brief. Brief talaga. Hawak mo ang beat, ate. Nabati it siya na hi Ate Yingying kay adi it duyan. Uy, talaga, paduyan-duyan. Hayahay ang buhay. O, ngadto kita kan Paul ha Dolores. Mapaso-paso nga panahon didi ha north, pero mahangin-hangin na ma. Balanse. Oh, very good weather, ha? Balanse. Summer feels. Yana, iton snack didi ha balay, pansit canton with burger and cold water naman. Also, kumusta ha mga naka-relax yana? Just always enjoy and take care. Greetings from Guapo 2001, JP and Baby Jen Jen, an mga bilin. Uy, ate, maupay, aadi marisyo la kami ha balay. Kasi, binati hi JP han music nga hawak mo ang beat. Sinasayawan pati hi Jen Jen. Nakiki-join da man ini nga bulinggit, maaram na mamati hit tukar. Nahingangatawa na ak nga di hini nga amon mga anak. Oh, okay, maupay siya it an the best source of joy, ano. Your kids as a father. Snack time kita, ate, pansit canton with burger ngan mataghom nga tubig. Thank you, Paul. Diri mamingaw gud, ano, bisa kon adto hi Jen, inupod kan iya Mama Jonalyn ha Manila. Kay ada man chikiting, bilin ka ma. Be good, ha? Of course. Of course, kusipol, ate, kwarentahon na gud ini. Nag-sponsor na kami han Grand Alumni Homecoming. Oo, asya it nga mga edad. 42, 43. Basta mag-silver jubilarian na. O, after graduation, ano, han high school. After your graduation, since. So, iniisip iton, tikang han 1981, an amon paggraduar ha Dolores High School, ngada yana, pira na kami? Ata! 5 years na la kuno kami, nasiring an ak mga ka-batch. 5 years na la kami, hikami na it iga-honor nga Golden Jubilarians. Wow! Di ko ma-imagine. Asya gud it utok hit tawo, ano, di nalalagas. It lawas la. Hi, Pearl Plana Anire. Uy, welcome back. Na-miss ka namon. Yana pa la nadama. Maupay nga kulop gihap, Pearl. Tony Buna Ubias, happy break time ngatanan. Greetings and happy birthday. Ayan, usa nga nanay nagbe-birthday, hi Nanay Preciosa Ubias, sa iya 83rd. Wow, Lola! Happy 83rd birthday, Nanay Preciosa Ubias. Kaupay hit nga pangidaron, ano, 83. Sana, Nanay, marami pang birthdays ang dumating. God bless you and God bless you with good health. We love you, Nanay. Happy birthday, Nanay. Adi pa hi Jean May Doniego Capada. Good afternoon, ate. Birthday ko po buwas. Oy! Happy birthday! Sige. Ano it galam? Oo. God bless you, Jean May Doniego Capada. Happy birthday to you. Uy, di pa ak nakakabasa hin mga answers. Ay, ada na. Lahos katunga na talaga hit at oras. Jean May, okay, birthday girl buwas. Elsa Gutonero, thank you han papuso. Bueno, ngadi na ak ano han mga answers. May-ada man gad didi. Wara kita ka-zero. Hi, Charmaine, dida ha Imus, Cavite. Happy break time ha iyo ngan hi Bro Jimmy. Aadi, hala. Newest kita, newest. Uy, hi Nuncia, Nuncia. Dida ka ha US? Okay. Nasiring hi Nuncia, han ak pagbakasyon han October, te. Bonding moments akon mga batchmates nga maupay ira sarayaw didto ha YSP Resto Bar. Gin-live ko. Gin-live. Dida han FB, ano? Diri hira maaram nga naka-live. Tara man hin sayaw han ira pinaka-best nga moves. Not knowing, naka-live. Gin-tag ko ngada han ak usa nga batch. Pagtunog han notifications han iya CP, nagsunod-sunod na pag-check nira, baa kay naka-live. An mga classmates, ano, an mga batch, naalerto. Naka-live, tapos todo pa kaupay ira mga moves while dancing. Nanhuyo, nagtirimpo hin usa nga lugar nga basta giuupay an ira mga kasayaw. Kay mga naka-prime na hin tagtulo ka botelya. Baa man daw. Nga San Mig. Baa feel namon nga tanan, sugad la han mga high school pa la an amon mga edad, diri pa tigurang. Ate, asya it pinaka-happiest, pinaka na happiest pa moments hit mga baratch, aside from family bonding, syempre, kon nakakabakasyon. Ayan, totoo ito. Siring ko pa nga hit akon batch, salamat han wholesome memories nga aton gin-create, aton gin-sharean han yana. Adi na, adi na, adi na akon batch. Hi BFF Mary Montes, hi. Nag-share hiya. OMG, kuno, han alumni ta ha plaza. Han yana la in, ha? Ngan ha Roma Resort, Mads. Ako iton nga iya, Mads. Basta ura-ura didi it iya laugh emojis. Nagpapakaluluha. Totoo in. Han amon grand ball, dida ha Plaza of Dolores. Tara! Basta giaringasahi an amon batch. Katupad an batch 80. Batch 81 man kami. An amon duok nga table, batch 80. May-ada la nam, may-ada la nam batch secrets nga magpakatatawa. Malakas ang, ano, ang connection ng batch 80 at 81. Basta marisyo kami. Ta kay ikaw, Mayor Zaldy Carpeso, dida han iya speech, nasabi pa gud niya nga iba talaga, ano, it aton baranding ngin sugad hini nga alumni homecoming. Kay, siyempre, kuno, iginkikirita han mga kasangkayan, iginkikirita han mga first love. Kukroo. Kukroo kami didto nga side, an batch 80 ngan 81. Ka-mention han mga first love. Okay, nasiring hi Madi Mary. Nga laong, bisan masakit na ha liog kay diri kita nakakalingi ha likod, to the max an aton wangsi, an aton katatawa. Ambot, wara kami pakakalingi ngadto ha likod kay arms. Ngan waray iba nga ak sapit. Aw, hi ako na atan iya sapit. Ambot kon naka-gets hi classmate Erna han at pagtinawa, Mads. Nasiring na may classmate Erna. Han alumni, nakadansas kita. Oo, nakadansas hin ura-ura, nakatawa. Pagpinakiaragaw han sabrag nga grasya. Oo, may-ada hini namon classmate from Iloilo. Didto na hiya pakaasawa kay didto hiya pag-college. Didto na hiya pag-establish hin businesses. So, pagbabakasyon niya, nagsasabrag ito hiya hin grasya. Ini naman nga akon mga kabatch, nanhihipakdol it hira hit pagpinakiagaw hit nga grasya. Mga tag-ube, may-ada pula. Oo, mga suga hiton ginpapakalpad. Tara. Basta kay bisan kon mga young seniors na, ura-ura it pag-enjoy, talaga nga katatawa dida nga. May-ada ko ngani hinunumduman nga point hadto nga amon beach batch. Oo, beach batch bonding. Nga nagtitinawa kami nga han akon dudruok nga mga classmate. Yana, di na ak maaram kon ano it anam ginkikinatataw-an. Nagpapakauraw. Ginlululuha na kami. Ambot, ano, basta, siyempre, ano, kay talagsa la magkirita, tapos kanya-kanya man kita hit hin mga problema. Pero hiton nga event, nga batch reunion, kinalilimutan, inaapila anay iton nga mga seryoso nga bagay. Mag-enjoy muna, di ba? Kay di naman, ano it, di na magdulo kay mga tigurang na ma. So, nagkakabubukad an mga past, an mga kadurul-an, an mga funny, embarrassing, labi na, ano, an mga embarrassing nga mga experiences han high school. Hinihimo na la nga kalipayan, katataw-an. Hello, Jerry Catalo Operario. Welcome. Thank you han pag-join. Sugad man kan Annalisa Lobederio Ribay. Happy break time, te. Shout out kami nga diha Barangay Dampigan nga always namamati ha radyo. Hello, dida ha Dampigan. Kumusta hi Ma'am, hi Ate Eugene? Nga, hi Ate Eugene, dida Dampigan. Silyo na hiya yana, kay nakaasawa hin taga-Tabunan. Osias, oo. Di ba, iyo kilala dida? Oo, na-enjoy na hiya it iya retirement. Kaupay la. Ipa-match didi nga side. Okay, an aton next nga pahalipay, aadi na an request. An aminudo nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay hinipagkit-an. Nahimugso la ini han pag-uran didto ha Lawaan. Agi daw upod han pag-uran an kwarta nga ginsabrag ni Congressman. It's break time! Hala na, itsahi pa nga pamuruta. Kon diri matamusil, higaw iha pa an gala. Kay damo pa didi it masunod nga magkukuratsa, pastilan, bisan pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Permi ha ngan sunod-sunura, kay bangin mahulos hi kapitan ug hi mayura. Pangayi la it ira pagsayaw ug pamustura, ay ahay, kay basi ganahan pa hira hit ira paggala. Hala na, itsahi pa ngan pamuruta. Kon diri matamusil, higaw iha pa an gala. Kay damo pa didi it masunod nga magkukuratsa, pastilan, bisan pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Ayan, pinayungan, as requested, a menudo nga pinayungan. Uy, para da maadto kan Tay Inggo, ha, nga aklaw dida ha Sulat. Beloved father ni Sir Abner, happy, happy break time, Tatay Inggo, nga pirmi nabangot it iya radyo, dida it iya deek. Happy break time. Ano it merienda ni Tatay Inggo? Ngan, siyempre naman, nagpapadayon kita aton break time. May-ada pa oras? Sige. Aw, may ko hinunumduman, Ate Mirna. May-ada time nga amon alumni homecoming, pero waray ak pakauli. Siguro may ko importante nga gin-atenderan da ma. So, ini naman nga amon classmate ngani nga nagsasaburak hin crisp ube and 50s. Ube, 100s, di ba? 100 peso bills. Mga kuan iton, crispy. Maglutong. Nagsaburak kuno ini nga amon classmate. Ta kay didto han farm an venue, farm han amon usa nga classmate, may mga tanom an iya misis nga mga kapinyahan. Basta kay nadarot it kapinyahan. Kairom han garden nga gin-inataman ni misis, an classmate, han misis han am classmate, an iya garden nahibang. Kay nanhihipalid man an kwarta ngadto han kapinyahan ba may dayak nanhihitunok. Oo, clean fun, gad la udog han mga nagkakauumaw. Mga seniors. Shout out to Cantos and Trabuco family from Tondo, Manila. Leo Cantos. Wow, maupay nga kulop. Okay, may-ada ko didi trivia, mahiunong hiton tawa or laughter. Siring ni AI nga powerful talaga, natural tool iton tawa pag-trigger hin madagmit, o no, madagmit, madali, immediate nga physical ngan psychological changes sa aton system. Nagsusupport hiton aton immune system, karagsid ngan ginpapakusog, ano, it at immune system, it at heart. Oo, siyempre naman, ano, kay kinahanglan hin hangin. Nagpa-pump it heart kay dara it excitement na exercise. Ngan hit aton overall mental health. Uy, siyempre. Ngan labaw pa hiton simple nga mood lift o pagrayhak. Nasiring iton research, sugad hit kanan Mayo Clinic ngan Cleveland Clinic ha Amerika, iginsasuggest nga iton spontaneous ngan simulated laughter nagahatag hin long-term benefits sa aton lawas. So, adi, dagmita ta, ano, kay it oras. Physical health benefits. So, una, nagbo-boost hit aton immunity. Di ko na la paglalaygayon, ano, basta nagpapakusog hit aton immunity. Tapos, na-improve it aton kasingkasing, it iya health hit aton kasingkasing. Kay ano, na-enhance it blood vessel function, nauupay it blood flow. Ano pa? Natural pain relief. Kay didto ngani hit mga moderno nga hospitals, may-ada hit mga clowns, mga tawo nga nagpapatawa hit pasyente. Kay proven na nga maupay nga pain relief or nakakabulig hit katambalan or healing iton pagtatawa. So, pag nagtatawa kita, na-release iton aton lawas hin endorphins. Asya ini an aton natural feel-good chemicals. Iton laughter, nakakahuwas hiton, kumbaga nakakaliga hit suol temporarily. Bisan kon temporaryo la. Nga nakaka-relax hit at muscles. Oo, mga halarom nga, sidngon ta, it nga hearty, hearty laugh. It nga nagpapakaluha ka na, or naalsa na it mga siki hit pagtinawa. Nakaka-relieve hiton physical tension ngan stress. Iton aton naman muscles na-relax for up to 45 minutes afterward. Oh, kaiha ano. It iya epekto. Ha internal organ, asya naman iton oxygen nahihi-distribute ngadto hit iba-iba nga part hit aton lawas, baga, kasingkasing, diaphragm. Suga-suga hiya hin mini workout. Suga hiya hin gutiay nga ehersisyo. Ngan, maaram kamo, nakaka-burn hin mga 40 calories for 10 to 15 minutes of laughter. So, tag-iha ma it, di ba, iton baranding, takay hiton nga saka oras, ngin 30 minutes it dida it katatawa. Di, kadamo hin calories nga natunaw. Ngadi kita han mental ngan emotional benefits. Oh, siyempre, nakakaiban hit guol or stress and anxiety. Iton laughter, nagpa-fire up ngan hin nagko-cool down gihap hit at stress response. Naresulta naman ini hin relaxed, buoyant feeling. It has been shown to reduce cortisol levels. Kuan ini, an stress hormones ini nga cortisol. By more than 30%. Naiiban iton nga stress hormones. Siyempre pa, improves mood and resilience. Kon nahihibaro kita hin pagtawa hit at kalugaringon nga mga mistakes. Nai-enhance iton brain function. Ha social naman ngan long-term benefits, dida na hit mga relationships. Nagpaparig-on hiton relationships kay ano, siyempre, nagtatawa na ngani kita. It nga open kita hiton vulnerability. Iton ba nga nawawara it aton inhibitions, di na kita naaawod. Nahisasabtan na it at natural. Ngin nahibabaro kita hit pakipag-enjoy hit katatawa. So, it fosters closeness, pati pa mga conflicts. Pwede da madida mahuwas. Ma-patch up an mga, oo, mga dumutay dida. Nadi-diffuse iton tension, iton pag-alang ha usa kag usa. Nagpo-promote hin longevity. Siring hiton research, including hin notable study ha Norway, nga iton mga tawo nga may-ada makusog nga sense of humor, in halaba it kinabuhi kumpara han diri natawa. Ha mga older adults, it agsob nga pagtawa in igin-associate ngada hiton lower risk of developing functional disabilities. Hala, hala. Asya ini an aton laughter therapy. Kaupay la, no? Ginhatag ha aton han Ginoo nga, ano ini, privilege ini nga pagtawa. Uy, kinita na kam hin depiction or artist's portrayal ni Lord Jesus nga nagtatawa. Giuupay pagkinulawan. Nagtatawa talaga it nga, nanganga talaga hiya nga kinikita nga malipayon, nagtatawa, nataruhakhak. Kaupay pagkinulawan. Oy, ano ini? Hala, pag last piece kita, RV. From Angie. Uy, Nanay Angie, ano, nag-FB Live. Adi, adi, nagkukulaw. Good PM, Ruth. Tikang ha Kabong. Yana la pa-chat, paka-chat. Leo, tapos na hi Leo Cantos. Nay Angie, thank you. Lydia Deray, Ated, happy break time. Okay, adi na naton last piece. lovers like before, and try not to be like strangers anymore. We've been angry, let's be lovers like before, and swear not to be like strangers anymore. Ay, kahalipot. Thank you, Duchi Pumasin. Ngan dinhi kita natiklop na han aton break time table. Yana nga adlaw han Martes, Abril 14. Han ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan Engineer RV Dadios. Yakan niyo sangkay ka-break time ha kahanginan, Ate Ruth. Nagpapasalamat. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro, maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, pag-uswag han edukasyon ha Arteche, ginpapakusog. Congressman Libanan nagdumara hin ocular inspection ha ESSU campus. Mas dako nga oportunidad ngan mas dekalidad nga pasilidad an nakalinya yana para han mga magturutdo ngan estudyante han Eastern Samar State University kon ESSU Arteche Campus. Inin kataliwan kadtuon ngan personal nga kitaon ni House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan an kahimtang han mga pasilidad ngan mga ginbubuhat nga infrastructure projects ha sakob han unibersidad dida han nakalabay nga ocular visit. Sentro han mao nga pagbisita an pag-assess han mga gintitikangan nga mga edipisyo ngan an pagplano para han pagtukod hin mga bag-o nga academic buildings. Labot la hini, gintututokan gihap an pagpaupay han mga concrete road networks ha sakob han campus, agod magin mas komportable ngan talwas an pagbiyahe han mga sirkulasyon ha sakob han campus. Kaupod ni Congressman Libanan nga nagpakita han ira suportar hira Honorable Roland Boy Evardone, an Vice Mayor ngan Acting Mayor han Arteche, agod masiguro nga an mga proyekto in magin mapulsanon para ha bug-os nga bungto. Mapaso naman nga ginkarawat an delegasyon ni Dr. Jeffrey Gimbao Libot, Dean han ESSU Arteche, diin iya igin-esplikar an mga prayoridad nga proyekto para ha padayon nga pag-uswag han eskwelahan. Dako an pasalamat ngan paglaom han komunidad han ESSU Arteche hini nga kolaborasyon nga nagpapakita han seryoso nga tinguha ni Congressman Libanan ngan han lokal nga gobyerno nga parig-unon an pundasyon han edukasyon pinaagi han moderno ngan dekalidad nga mga pasilidad. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor, Lalosa Belizar. Dugang pa nga balita lokal, rollback ha presyo han produkto petrolyo naghatag hin dako nga bulig ha mga sektor, sigon kan Governor Evardone. Naghahatag hin dako nga bulig ha magkaiba-iba nga sektor an iginpatuman nga rollback ha presyo han lana, sugad na la han diesel nga maabot hin haros 20 pesos kada litro an igin-ubos, sumala kan Eastern Samar Governor Ralph Vincent Evardone. Sumala han gobernador, dako an pakabulig han pagbarato han presyo han produkto petrolyo ha transportasyon, trucking, logistics ngan mga proyekto ha imprastruktura nga apektado han mahal nga krudo ha naglabay nga mga bulan. Iya pa gintagan duon nga dara na ini han paningkamot han gobyerno nasyonal. Bisan pa, iginpahayag ni Evardone nga kinahanglan magpadayon an pag-abot han supply tikang ha iba-iba nga surok han produkto petrolyo, sugad han tikang ha Russia, China, ngan iba pa. basi malikyan an otro pagsagka han presyo han krudo. Sumala pa ha iya, kon mawarayan o mahinay an supply tikang hini nga mga nasod, posible nga bumalik ha hitaas nga presyo han lana. Naglalaom liwat an gobernador nga magpapadayon an kooperasyon han nasyonal nga gobyerno ha iba nga nasod ngan mahuman an mga giyera nga nakakaapektar ha ekonomiya ha bug-os nga kalibutan. An report igin-file ni kasugbong Penelope Pomida. Ha kaulohan naman nga balita, pinirmahan ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an RA 12316 ha nakalabay nga bulan nga nagtutugot ha iya nga temporaryo suspendiron o ibanan an fuel excise tax ngada hin tulo ka bulan, kada nga an Dubai crude oil prices in nalahos ha igintalaan nga threshold. Kasumpay naman an panawagan nga ibanan daman an VAT ha lana, igin-esplikar ni President Marcos Jr. nga ginagamit an pondo tikang hini para ha subsidiya naman nga ipinanhahatag han gobyerno. Ha kasumpay gihapon nga detalye, kumubaton ha pag-umento han presyo han lana, iginmando ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an suspensyon han excise tax ha LPG ngan kerosene. Samtang PBBM piniho nga maupay iton iya panlawas ngan wara hiya gin-aantos nga sakit ha pagkayana. Excise tax sa LPG ngan kerosene gintanggal para mapagaan an pas-anon han mga pamilyang Pilipino ha butnga han energy emergency ha nasod. Sigon han presidente nga iniibanan ta an buhis sa produkto han petrolyo nga direkta ginagamit ha pan-adlaw-adlaw nga panginabuhi han mga Pilipino. Ha iba nga balita, hi Cavite Representative Kiko Barzaga amo in nagtubyan han iya kalugaringon. Nag-surrender hiya kagab-i pagkatapos nga pagserbihan hiya hin mandamiento de arresto o warrant of arrest kontra ha iya nga igin-release han Makati Regional Trial Court for cyber libel. May-ada naman piyansa nga 48,000 de pesos para han kagawasan o temporaryo nga kagawasan. Ngadto naman kita ha langyaw, hi Spanish Prime Minister Pedro Sanchez in nagbibinalik-balik ngadto ha China. Han yana nga naglabay nga semana, ngan yana gihap, makadto na daman hiya. Ikaupat ini niya nga biyahe for just for over 3 years. Ngadto ha China, an kanan kalibutan second largest economy. Kay ano, an Espanya amo in naghihingita nga magin mas marig-on pa an ira relasyon an Spain. Naghihingita nga mas magin marig-on pa an ira relasyon ha China, ha butnga han Iran war. Samtang hi President Donald Trump han Amerika amo in makusog nga nagbatikos kan Pope Leo the 14th. Gindinunsyar hini ni Trump an tigdong ni Santo Papa ha Iran war. Nga nagsiring pa hi Trump nga, "The Pope is terrible for foreign policy." Kay di ba aton hinunumduman nga una nga nagyakan hi, nanawagan hi Santo Papa nga iudong na iton nga giyera ha Iran. Ngan diri angay nga ginsisinabi-sabi an Diyos ha mga giyera or iginhahanig ba nga makikiaway ka, iginhahanig mo an rason mo, an Ginoo an nagsusugo. So, asya iton an yakan ni Santo Papa. Inin, namarat naman ini hi Trump. Siring niya, diri hiya fan ni Santo Papa. Nagsiring naman hi Santo Papa nga di hiya nahahadlok. He has no fear of the Trump administration. Ngan katapusan, aw, di pa. Adi pa hin usa, o duha pa. An oil prices, amo na naman in naghataas didto ha international market. Dida han plano han Amerika nga mag-blockade han Iranian ports o pagpugngan o barikadahan an mga pantalan han Iran didto ha Strait of Hormuz. Okay, katapusan. Didto naman ha South Korea, hi South Korean President, an presidente han South Korea, amo in nakapaaringit han gobyerno han Israel. Kay ano? Dida han iya panawagan nga iudong na iton nga giyera ha Iran, ginamit an South Korean president hin daan nga video. Han 2024 pa nga video nga nagpapakita hin mga sundalo ha Israel nga naghuhulog hin lawas han ira kontra tikang han rooftop hin usa nga building didto ha West Bank. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Paano nga ba mag-register para magkaroon ng schedule sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center? Narito ang mga dapat gawin. Gamit ang iyong mobile device, pumunta sa eGov PH app. Pwede itong i-download mula sa Apple App Store o sa Google Play Store. Gumawa ng account.